Sou, bass der e flotte Jong mat enger extra rosener Aufgab, hä? Do hunn ech iech viru 5 Minutte gezielt hei, wéi et am Buttek war, Mann, de flippen Idioten, sou. Do huet déi Al do aus deem Café mech iergendwann eng Kéier d'lescht gesinn, wou ech e puer Pompele kaf hunn an der Apdikt. An säitdeem, an oh jo, net nëmmen dat, an ech hunn ebe mat iergendenger, mat der Schécks do vun der Esso-Tankstell iwwer Droge geschwat, einfach an hirem Café, wat geet mech och un, an hirem Café iwwer Drogen ze schwätzen, gell, a wéi dat mer alles um Aarsch vorbäi geet, dee ganze Schäiss, an datt ech mat menger Moral an menger Ethik liewen, sou. A säitdeems Soen déi zwee mer einfach net méi Moien, wann ech hinne riicht an d'Gesiicht frëndlech Moien ze soen, anstatt mer einfach ze soen, wou de Problem ass, mer ze soen, hei, mir passen deng schäiss Drogen net, also verpiss dech aus mengem Café, du Spast. Nee, dat ass hautzedaags net méi méiglech. Mir mussen deen aneren uschweigen, anstatt ze soen d'Wourecht, wat een denkt. Ech kommen do ran lo grad. Moien, Madame. Keng Äntwert. Ech ginn erop an d'Fëmmzëmmer. Moie Chef. Keng Äntwert. Ech soen zum Chef, Moie Chef. Ass iergendwéi, keng Äntwert. Mo, ass iergendwéi Problem? Nee, nee, kee Problem, kee Problem. Ok, gutt, da ginn ech erof. Soen ech zur Madame, Madame, kann ech Iech hei eppes ze drénke froen oder ass dat, wéi geet dat? Ee Moment, geet se rop. Toni, Toni! Ja, wat ass da? Jo, hei en Herrchen mat sengem Auto an der Strooss. Kënnt si erëm zeréck, kuckt mech, ech soen direkt, Hei, ech héieren, dass dat iergend e Problem ass, sot mer dach de Problem einfach, komm mir schwätzen einfach mateneen. Toni! Kënnt deen alen erof, seet e mer esou lues an d'Ouer geflüstert, Jo, hei, ech krut vum Patron gesot, ech duerft hei net méi zerwéieren. Also ech duerft hei net méi zerwéieren heescht éischtens mol, du dierfs net méi zerwéieren, kee méi. Et heescht, du dierfs mech net méi zerwéieren, du Spast. An zweetens, héier, bass de selwer de Patron vum Café, dat weess ech jo. Dat weess du, datt ech dat weess, oder hues de an d'Gehier gekackt kritt? Jo, natierlech hues de dat. Sou, ech hunn näischt géint dech, ech hunn Patron. Du hues näischt géint mech? Ma ëmmerhin awer ganz, dass du eppes géint mech hues, he? Décken Idiot. Sou ass dat hei an deeër Welt. Do muss ech mech jo opreegen. Klammt an den Auto, Rückhaltesystem kaputt. Ma ech mierken dat, Här. Et ass nach net kaputt, soss hätt ech déi zwee al elo direkt freck geschloen. Souvill dozou. Déi al huet d'Muschi ze dréchen an deen aneren, dee steet ënnen doheem ënnert der Schlapp, Här. Déi al huet gesot, Tja.